Takder tayo, Kamsat. Mangnamnamaken ka ti amin na parswa, ket ikam ida iti kanen numasapul da. Mangted ka asibubuslon kadakwada, ket ited mo ti kasapulan iti tunggal maysa. Kanayon to nga idaydayaw ko ti Apo. Itanok ko nga ti amin na parswa, nasantuan anagan na, iti agnanayon nga awan inggana. Santo, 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 Diyos sa labing sa pagkanta kami nga agdaydayaw ken Kam. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos amadayaw, awan iyanang. Santo, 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 si ayawen dakang dagiti tatao asang-sang kamay sa amin na Kristiyano agparintulmengda agrukbagken ka adiliumingga. Santo, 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 awaganda ka, katimanag masul gloria miriwenam, si kalati santo, awan pagkurangam, nakabalin, asiken ayat. Santo, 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 man makabalin ka, amin api
Kararag tayo. Bendito ken managayat a Diyos na imbag nga bigat mo apo, kumamang kami ken kamanen iti daytoy akan ito, iti baet dagiti pakaringguran mi iti biag mi. Apo, pagtalnaem kadi dagiti puso ken panpanunot mi, tapno iti daytoy akan ito, iti panagdaydayaw mi ken ka, mapnuan kami iti talna ken kapya, nga agapu iti panagtalek ken panagtulmog mi ken ka. Si kangarod apo ti makikatugaw kada kami, benesyonam apo dagiti amin a pamilya, nga irepresentar iti tunggal maysa kada kami ita, uray pay dagiti kakabsat ken kapamatyan mi, nga adda iti dalan nga umay ditoy, kastamet dagiti agbuybuya ken agdingdingeg iti live streaming ti Central United Methodist Church, adinuman apo iti ayanda. Bakuden na kami iti kapya ken ragom, agsipod ta iti likudan dagiti basbasol ken nagkurangan mi, madina kami nga binaybayan, ken inikkan na kami manen ita iti gundaway nga mangpabaro, ken mangpatibker iti pamati mi ken ka. Dagito iti dawat ken tararag mi ken ka, nga ari dagiti biag mi, ken mangisalakan mi. Amen. Noawan ti Apo kadagiti biag tayo, nalaka tayo a mariribukan kadagiti padas ti biag. Adda pa nagduadwa, ken buteng. Bigbigen tayo, akasapulan na tayo, iti manangisalakan, ket ipudno tayo, dagiti basol tayo, iti Diyos, aman nakabalin amin. Kakabsat ken Kristo, dagiti kabaylan na agparintumeng tugaw, maawis kayo nga si papakumbaba nga dumawat ti pamakawan ni Apo Dios bayat tinatal na atukar. Kararag tayo. O Apo a Diyos mi, ipudno mi nga masansan, a pinalubusan mi nga tibuteng ti mangituray kadagiti biag mi. Nagduadua kam iti presensyam, ken impalubos mo a maikat ti imatang mi, ket agtalekam kadagiti karim. Pakawanem ti kinaawan ti pamati mi ken ka. Pakawanen na kam kadagiti gundaway nga pinalubusan mi, at ilubong ti agturay kadakayam. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Apo, ituro na kat ken ka palanasem Nyagem kan rupam kanyak tapno sikati pagnaedam. Amen. Dawaten tayo nga rod ti kinaimbag dagiti ushers tayo, para iti panakaornong kadagiti sagot nga agpaay iti panaka-maintenar ti iglesia tayo.
Naimbag nga bigatay amin kakabsat, good morning! Kablaawan nyo man kakabsat, dagiti kaabay yo, ket giyaman tayo, kinaapo manen, tigindaway nga impaay na, tapno sang kamaysa tayo nga gimong iti daytoy nga kanito. Ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti kapamatyan tayo, kakabsat tayo nga dayti live streaming, ti Central United Methodist Church, nga dayti Ilocano service, kit na daman di kita cellphone nyo kakabsat, kit paki-share, like or post nyo man kakabsat, tapno adupay iti madanon na, daytoy gimong tayo ditoy Central United Methodist Church Ilocano service. Ket iti daytoy nga gundaway, kaya tayo man nga kablaawan, dagiti kakabsat tayo, nga da iti nagbabaitan tayo, ni kabsat nga Atia Elaine Puwa, from San Antonio UMC, Delphine Albano, ayan, Delphine Albano Isabela, agyamang kami, tikadana, kastamet kini Angel Dian Orpilia, from Banayoyo UMC Ilocos Sur, ayan, agyamang kami, kini, kahit kung sabihin, kini DS Sumaui, siguro, under, kaya nagyaman tayo, ti gundaway. Dapay nagiti bisita tayo, iti daytoy nga kanito, ken kablaawan tayo met, ti kaadda, nagiti kabsat tayo pa nga nagapu di Mindanao, ket congratulations, kini architect, baro nga architect, ni Glenry Tubidan. Ket dawek man, ti panagtakder, ni architect, ayan, ayan. Kastamet kini Gary Tubidan, kini Diconis Laini o Lenny Tubidan, ken tigayem ni architect ni Kay Panal. Yaman tayo iti gundaway nga kaadayo dito Central United Methodist Church, iti daytoy nga kanito. Ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti kakabsat tayo nga kasangay iti daytoy nga kanito. Adda ditoy kakabsat, inspire tayo nga kasangay iti daytoy nga lawas na, kidawik man ti pananging panagtakdiryo kabsat, tapno makablaawan ta kayo, ket into no 6 isumet ti birthday ni Diaconesa Medi Galanza, ken into no 7 isumet ti birthday ti temple keeper tayo, ni Ryan Gomez, ayan, dayjay nga to ni Ryan, so nati manipula iti multimedia tayo, iti daytoy nga kanito, ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti nakadanon, dagiti wedding anniversary da, ket agyaman kami, sapay la kumata ni Apo Diyos, tagtultuloy amang bendisyon kadagiti bibiyagyo, ti barumanen nga tawen nga ipaay ni Apo Dios iti ti panakadanon ti panagkasangayo ken kastamet ti anibersaryo ti kasaryo. Ken kastamet kakabsat nga agtultuloy iti 40 days of prayer, ket maawis kayo aging ganat April 20 no awan ti awan no adda ti gundaway yo ti alas 9 ti agsapa, aging ganat April 20, daytoy nga aramid tayo iti 40 days of prayer. Ken kastamet nga no adda ti apu ko yo, anak yo kakabsat nga tawen ti 12 pababa, ket madama iti Sunday school tayo, ti junior worship service tayo ditoy Perez Chapel, ket mabalin nyo nga ipan dagiti apu ko yo, ket maawis amin dagiti adda ti anak na apo ko na nga agtawen ti 12 pababa, ken kastamet kadagiti agtutubo maawis met nga makipaset iti daytoy nga aramid tayo, ken kastamet nga suportahan tayo ti kaagapay marino no adda ti kakabagyan nyo wenno gagayem nga seafarers, adda ti programa wenno ministeryo ti iglesia tayo nga idangulwan ti witness, ken kastamet ken fiscal desk iti kaagapay marino, ket daytoy maaramid ti tunggal Biyernes ti alas 2 aging ganat alas 4, mga fellowship lang met daytoy, ken tapno kasta ket maikararagan tayo dagiti amin nga seafarers,
ken adabasit met nga idasar ti iglesia tayo nga kape, tinapay habang agururay dadtoy ket makatungtong tayo, makainistorya tayo dagiti kakabsat tayo nang nangruna dagiti seafarers. Ken kastamet iti Leyte Servant Academy, maawis kayo into no 8 ijay Knox United Methodist Church, August 22 ijay ditoy Central ti pakaaramidan na iti Lay Servant Academy tayo nga idangulwan met lang iti annual level president tayo ti Leyte Servant Academy ni Fiscal Des. Ken kastamet nga into no 9 isumet ti fellowship dagiti amin nga nataingan nga agtutubo dagiti Mayaf United United Young Adult Fellowship adati General Assembly into no 9 kaya tagyaman tayo ti Pangulo dito kiti kagapuan nga anak ni Nanay Celia Taganas. Ayan ket adabasit nga padamag na kanya tayo. Hello, naimbag nga, bigat tayo manan apo. Ganaws kam lang, maawis ko man dagi kakabsat tayo nga agtawe 24 to 45 years old. No, tayo kongregasyon tayo. Wala, meron yan for sure. 24 to 45 years old. Huwag po kayo mag-alala, screenshot po namin yung mga tumayo. Anyway, yung activity po namin is called the Huddle. So it's based from the Bible. It's 1 Thessalonians 5:11. So sabi, build each other, therefore encourage one another and build each other up. Sabi. So kaya that's why we called our activity the Huddle. And yun, yung details po natin ay ito. Ayun po. So, magaganap po itong activity ng MIAF sa Garcia Hall on August 9 po. Sa susunod na linggo na po yun. Tapos, sisimula po siya. Expect po namin kaya na makita kayo doon ng 12:30 p.m. At mag-serve naman po kami ng few refreshments. May mga pakape po tayo, konting snacks. At dalhin nyo po yung mga kaibigan nyo po kung may mga ka-age pa po kayong kasama. Tapos may mga konti rin po kami mga palaro and few more activities. Pero sana po makadalo po kayo at magsama po tayo sa susunod na linggo. Ayan, thank you. Yung sa choir po natin, ang coordinator po natin sa Ilocano is si Faith and si Princess. So kung kilala niyo po sila sa choir, kumakanta po sila sa choir. Coordinate niyo lang po kina... saka si Architect. Nasaan na si Architect kanina? Ayun, congratulations. Sa next Sunday, celebrate natin. Punta ka. And then, may mga engineers pa akong nakikita dito. Actually, nasa likod. Ayaw lang tumayo. Si engineer. Anyway, yun. Si engineer. Ayun, tumingin na siya sa akin. Ayun. So, mawis kayo kumamin kakabsat. Next Sunday, we expect you to be there. Bring your friends, not your food. Bring your friends, we have food for you. And yun, kita-kits po sa atin sa August 9. Thank you po. Ayan. Thank you very much kini Mr. Taganas, kini kastamet kini Mr. Farala. Ket sapay la kumato suportahan tayo dayto nga aramid ti iglesia tayo. Dagiti amin nga core group nga nakipaset iti retreat tayo, ada maaramid nga another retreat into no August 21 to 22 ije Bethesda Tagaytay. So maawis kayo manin kakabsat paset tagtultuloy nga aramid ti witness ministry tapno kastakat kalpasan dayto nga aramid tayo ket agtultuloyen di lakbayen program tayo. Lakbayen Discipleship Program ti Iglesia tayo. Ken kastamet into the 29 ada ti pagtuklas, seminars and workshop for Sunday school teachers
tapno damat kasinoblatan ni judge kas pangarigan. So maawis kayo nga makipaset no dagiti luktan tayo pa nga dadumang Sunday school class ket mabalin kayo nga mangisuro iti daytoy nga seminar babaen tintay panagadal. So sapay la kuma maawis kayo ken makaumay kayo. Ken kastamet nga agyamanak dagiti amin nga nakipaset iti married couple fellowship iti Biyernes. Agyamanak kadagiti amin nga nakipaset nga maawis kayo tunggal Biyernes ti oras ti alas bago ag alas 6 agingana mga malpas bago ag alas 8 maawis dagiti agasawa dagiti balo ken kastamet kadagiti single maawis kayo iti daytoy nga aramid tapno mapagpapigsapay iti timpuyog dagiti couples ti uneg ti iglesia tayo. Naimbag abigat tayo amin kakabsat. Ti epistola tayo ket maadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma iti may kasyam nga kapitulo manipod iti umuna ang ginggana iti may kalima nga bersikulo. Ket kastoy iti mabasa ti Dios ken dagiti tattao a pinili na. Pudno ti sasawek ket jak agulbod takukwanak ni Kristo. Paneknekan met iti konsensyak nga iturayan ti Espiritu Santo ajak agululbod no ibagak anapalalo ti ladingit ko. Saan ama ep iti saem ti pusok. Gapu kadagiti kailiak. Isuda kabagyan ken kadaraak. Nung mabalin la kuma, uray siyak laengen iti ilunod ti Diyos. Ken maisina ken ni Kristo gapu kadakwada. Israelita da, ket pinagbalin ti Diyos ida nga anak na. Inranod na ida iti gloryana. Nakitulag kadakwada ket inted na tilinteg na. Adda kadakwada ti pudno a panagdaydayaw. Inawat da dagiti karina. Kapututan ida dagiti amma ket kadaraan da ni Kristo no maipapan iti lasag. May daydayaw kuma iti agnanayon, ti Diyos amang ituray, iti amin. Amen. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo ti panakaybasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo ti may ka 10 ket 4 nga kapitulo bersikulo 10 ket 3 aging ganat 20 ket maysa ket kastoy ti mabasa tayo. Idi na amuan ni Jesus iti napasamak nagbangka anapan nagpakni nga isuna iti maysa lugar nga awan ti matagtagitao. Ngem idi nadamag dagiti tattao ti ipapanaw na pinanawan da dagiti ilida ket nagnagnada nga simurot ken kuana. Dimsahag ni Jesus iti bangka ket nakita na dagiti adu at tattao na asyan kadakwada ket insagana na dagiti inagasa na dagiti masakit da. Idi mumalimen napan dagiti adalan na kenkwana ket kinunada sumipngeten ket awan ti matagtagitao ditoy pagawidem dagiti tattao tapno mapanda ka dagiti barbaryo ket gumatang da ti kaninda saan a masapol a pumanaw da kinuna ni Jesus kadakwada. Ikanyo ket di ida iti kaninda. 5 at tinapay ken 2 nga ikan laeng ti adda kinunada. Yegyo ida ditoy kinuna ni Jesus. Pinagtugaw na dagiti tattao iti karuutan ket innala na dagiti tinapay ken ikan. Timmangad sa dilangit sa nagyaman iti Dios pinispisi na dagiti tinapay ken inted na kadagiti adalan tapno ibunong na kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda
Aldapay sangapulo ket dua a basket anapno kadagiti natda naurnong kadagiti adalan. Ag 5,000 a lalaki itinangan, malaksid dagiti babae ken ubing. Diyos ti mangbendisyon di tunggal may sa kadatayo, ti panakabasa ken panakadingeg, ti nasantuan na sa una. Amen. Amen. Ti sa manaragsak sa uama mabiyag. Ti sa anaragsak sa uama mabiyag. Amen.
Ti pakaibasaran ti mensahe nga kayat ko nga ibati ti tunggal maysa kada tayo manipod iti teksto iti Matthew 14 verse 13 to 21. Ket rugyak man ti maysa nga istorya kas kinunana ada maysa na taingan nga agnanaed iti maysa nga nakurapay nga lugar. Awan ti kwarta na ngem linawas nga agpaluto iti makan. No ada mabisinan nga ubing wenno nataingan ket awan ti makanda pakanen na ida. Ada tinagkuna kenkwana nanang basit metlaeng tin maitid mo anya ti mabalbaliwan na ngay dayta. Imesem ket kinunana jakman mapakan ti intero alubong ngem mapakan ko ti maysa nga tao nga iyeg kanyak ti Dios ita nga aldaw. Kakabsat, daytoy ti iladawan ti teksto tayo. May papan ti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan, basit unay para kadagiti 5,000 at tao tapno mapakan na. Ngem idi ingkararagan ken sinagid ni Jesus ida nagbalin nga umdas iti kurang ket adu iti napakan na sigon iti teksto tayo. Ada dagiti banag nga kayat ko nga ibati ti tunggal maysa kanya tayo nga ipakita na nga ti teksto tayo ipakita na nga nakitan ni Jesus dagiti kasapulan tayo sakbay ti milagro nga aramidin na. Panunuti man ti napasamak kalkalpas na nga nangyeg nga ni Jesus ket nadamag na nga natayi isunan ni Juan Bautista. Isuna ket naputdan ti ulo na. Kas maysa nga tao kayat na met ti agmaymaysa tan malidayan. Kayat na ti agladingit, kayat na ti naulimik nga lugar nang nangruna ta natay iti maysa kadagiti gagayem na. Ngem idirimwar isuna iti bangka saan nga naulimik iti nakita ngem niribo nga tattao nga agururay ken kuana. Adu kadakwada iti masakit, mabisinan, nabannog, ken kastamet nga adda dagiti masakit dagiti puspuso da. No adda tayo kumasadyay, malabit nga kunain tayo, inton bigat latan, apo, nabannog kan, baka agsakit ka, ngem saan akastati inaramid ni Jesus, ngem idirimuar isuna ti bangka na asyan kadagiti tattao, immuna anakita na dagiti niribo nga tattao, saan nga immuna anakita na iti anyaman apakanen na ngem dagiti tattao nga agkasapulan iti asi ken mapamakan iti dayta nga kanito. Ket dayta tinagdumaan tayo kas maysa nga Kristiyano. Kas United Methodist Church kinunana, Jesus sees the needs before the miracle. It reflects a common Christian teaching about God's proactive grace. Ket dayta ti pamati tayo kas United Methodist Church. Ngem no dadduma ngamin tinagdumaan tayo ken Jesus ken kas maysa nga iglesia, ti iglesia tikit kitain na lang ket tiniribo nga tattao. Ngem ni Jesus tikit kitain na ket dagiti tattao nga mapagserbian na. Nalaka nga kuna tayo nga ikarkararagan ta kakabsat. Ket awan ti dakes na daytoy, mamati tayo ti bileg ti kararag. Ngem no dadduma saan ati sabali akasapulan, dagiti kasapulan dagiti kaaruba tayo, ket no dadduma ti sungbat ket datayo metlaeng. Mabalin nga kuna tayo kadagiti karuba wenno gayem tayo, God bless you kuna tayo kanyada. Ngem kasapulan dagayam iti suporta tayo. Kasapulan dagayam iti maysa nga baso nga bagas tapno adda ti may luto da iti dayta nga aldaw. Kasapulan dagayam iti kaaddam
panakipaset mo, kasapulan dati arakop mo, tapno kastakit mariknada nga saanda nga agmaymaysa. Ket dayta tinangayaban ni Apo Dios ditunggal maysa kada tayo. Ngamin ada dagiti gundaway ati kabibilgan akararag ket ramanen na iso ti panagtignay tayo, panangaramid tayo. No adda mabisinan nga ubing ti komunidad tayo saan nga umdas nga ibagam Apo pakanimman isuna. Nalabit asika ti sungbat nga impatulod babaen ti kararag iti dayta nga tao. Ket kasta ti inaramid ni Jesus saan laing anang isuro nang nagkarkararag ngem saan laing anangagas kadagiti addaan ti sugat na ngem nagpamakan pay isuna. Pinaimbag na dagiti masaksakit. Ket idi agangay pinakan na dagiti mabisinan. Ket daytoy ti mensahe ti tunggal maysa kada tayo kas maysa nga iglesia. Kadawyan na ngamin lalo no dagiti amammo tayo, ada dagiti bumisita kanya tayo. God bless you kunam. Di mo gayam ammo awam pamasahinan ket pagpagnain na naging ganad toy aging gana far view. Baka han tayo ammo. Dapat sensitibo tayo kadagiti kasjay nga aramid saan laing analaing tayo kumanga agdaydayaw nakasagana tayo met nga mangibingay kadagiti sabsabali iti ayat na ket maipakita kuma babaen ti aramid kas ti panangpakan tayo kadagiti dadduma iti daytoy nga aramid kakabsat, daytoy ti pangrugyan ti milagro. Sakbay nga immado ti tinapay, immunang nga immado ti asi. Ti puso ni Jesus ti tunggal maysa kadakwada. Kanayon amang rugi iti milagro kakabsat, babaen ti intay pan nakipagrik na. Kas maysa nga iglesia, makita tayo kuma ti aramid ni Jesus. Makita tayo kuma dagiti tattao nga aglawlawlaw ket saan laing akasapulan dagiti kararag tayo no di ket maaddaan tayo ti panawen amang ipaay ti tinapay kas kadagiti sabsabali ket dijay kuma ti awis ti tunggal maysa kada tayo ti may kadua kakabsat bayat iti umadadalim iti rabiiti dayta nga kanito ti teksto tayo kumarkaro dagiti parikot no dadduma. Saanen abanag daytoy iti panangasaba, panakaagas. Panunutem nga daytoy ket banag nga mabalin nga adda iti pannakabisin. Mangrugin nga agsangit dagiti ubing malim nga ruden. Agkakapuyen dagiti nataingan aglalo no adda iti diabetes na. Ngem nirugyan dagiti adalan ti agrason Apo awan ti maaramidan tayo awan ti maipamakan tayo. Aduda unayen pagawidin tayo isudan. Manipod ti panangkita ti maysa nga tao kayat naasawen nga dijay iti kababaan nga panunot nga adda kadagiti adalan tapno solusyonan dayta nga problema. Nang nangruna no narigat ti kasasad, ipabaklay tayo kadagiti sabsabali, ngem ni Apo Diyos agsasao kada tayo, saan akasapulan nga pagawidin isudang. Ikam ida ti makan. Panunutem ti kinaulimek, akalpasan nga ibaga ni Jesus. Kasla imposible daytoy nukit kitain tayo. Kasla saan nga pudno daytoy kakabsat. Kasla adda ibagbaga ni Apo Dios nga nalablabes ngem kabailanda. Nalabit nga makita da nga dagiti adalan ti saludsod da kami ti mangpamakan kadakwada. Pakanin mi dagiti 5,000. Nagswerte dan ngay, nagadudan, mabalin nga kasjay ti kapampanunutan tayo.
Saan nga salsalsuden no umlas ti adda kada tayo kakabsat? Ngem mangipakita daytoy kakabsat, no sisagana tayo nga agtalek ken Apo Dios, babaen iti daytoy nga kapadasan. Kakabsat, adu dagiti daras iti biag tayo, nga ited ti Dios kada tayo ti bilin, adakdakkel ngem ti kabailan tayo. Mangted ka, uray no agkurang ka. Agserbi ka, uray no nabannog ka. Malagipyo, kaligiti John Wesley principle, sabi niya, give all you can. Give everything you have back to God as a spiritual sacrifice to bless others. Kaya't nasawin, mangnamnama ka, oray no awan ti makitam anamnama, ngamin kanayon nga awagan na ka ti Diyos, iti labes ti kabailan tayo, tapno agpanuray ti pannakabalin na. Tapno makita tayo, ti pannakabalin ti Diyos. Ket kalpasan na, kinunana kaligiti adalan, 5 laing at tinapay ken 2 nga ikan ti kasapulan. Ti imatang ti tao no dadduma ngamin kakabsat, 5 laing ngem ti imatang ti Diyos, umdasen amang pangrugyan ti milagro nga aramiden ni Apo Diyos. Masansan nga ibaga tayo, Pastor, basit lang ti maidaton ko. Pastor, basit ti talentok. Pastor, ordinaryo aklaing, awan ti kabaila. Saan nakunay nga nalaing nga agsao. Ngem ti saludsod kakabsat. Ti Diyos ket saan na nga kitain dagitoy. Ngem ti salsaludsoden na kukwak kadi dagiti adda ken ka kastamet kadagiti blessings nga adda ken ka. Isut gapu na nga rod kakabsat, kalpasan nga itid ni Jesus itibilin, iyegyo ida ditoy. Ket daytoy di pangrugyan, ti intero nga istorya. Bayat nga adda dagiti ubing nga agkasapulan iti bayat ti adda ti 2 nga ubing nga addaan ti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Kastalaeng ti maaramid na. Ket dijay ti mabalin nga saludsod tayo. Ngem inawat dagiti ima ni Jesus ket nagbalin nga naisang sangayan daytoy nga ordinaryo nga pasama. Nagbalin nga umdas ket nagbalin nga ado tapno mapakan ti 5,000. Kas kinunan ni Joseph Macaulay kunana, whatever we surrender, He glorifies. What we give, He multiplies. You little become abundance in the hands of Jesus. Saan paadwin ni Jesus itinailimeng kakabsat? Ngem paadwin na ti anyaman an nairukma wenno na idaton kenkwana kakabsat. Ket no ilimeng tayo, dagiti talento tayo, dagiti basit nga addaan kada tayo kakabsat, saan nga umadu dayta kakabsat? Saan nga makapagserbi, iti uneg ti iglesia tayo, ti pamilya tayo, ken ti komunidad nga nakaibilangan tayo. No pagtalina iden tayo, ket panawan tayo, para kadigiti bagi tayo, dayta nga bendisyon, ket awan ti nagdumaan na nga ordinaryo laing ti panangkita tayo imbes nga agbalin kuma nga bendisyon kadigiti sabsabali. Ngem no idaton tayo ken Kristo ket pausar tayo iti wagas nga pagayatan ni Apo Dios. Kas ti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan immado ket adu tinapagserbian na. Masapol nga rod kumakakabsat, nga idaton tayo, anyaman nga daan kada tayo, no kayat tayo nga umadu kakabsat.
Iso ano kayat mo, makita ti milagro ni Apo Diyos, kadigiti biyag tayo. Di tayo damagin no umdas ti addakeng ka. No diket ti kayat ni Apo Diyos, ipaay mo ti addaken ka. Kas maudi kakabsat, kasta ti mapasamak ti teksto tayo ti Matthew 14. Saan anang rugi, iti datdatlag wenno milagro, babaen ti kaadu ti tinapay. Nang rugi dayta ti maysa nga agtutubo wenno ubing a lalaki, as itutulok amang ted iti basit nga addaken kuana iti ima ni Apo Jesus. Mabalin nga awan ti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan nga ipaay mo ken Apo Jesus. Mabalin nga iti panawen mo, mabalin nga usaremet iti enerhiyam, ti talentom, ti biyag mo, ket ipaay mo ken Apo. Di mo kumangarod, tagibasiten kakabsat, ti adda kadagiti ima tayo, kadagiti biyag tayo. Ngem no maisuko ken Jesus daytoy kakabsat, tinawadwad agbalin a bendisyon kadagiti ad-adu kakabsat. Tintay pa naglipas nga rod kakabsat, tigimong tayo, at dati may maysa a kinapudno kadagiti puso tayo. Ti sagiden kuman ni Jesus, ti biyag na, ket umado, ket ti biyag a naimpapuswan, a naisuko ken Kristo, agbalinto kumamit nga bendisyon kadagiti sabsabali. Tintay pa naglakam kakabsat, mangiparangarang ti basit nga tinapay ken kastamet ti kopa. Ngem mangiparangarang ti panang bendisyon na met kadagiti bibiyag tayo. Tapno kasta agbalin tayo met kuma nga bendisyon kadagiti sabsabali. Isut gapo na nga rod kakabsat, ni Apo Diyos inawis na tayo nga paadwin tayo ti anyaman nga bendisyon nga inawat tayo para kadagiti sabali. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Kabsat, dahito yung rod ti panawen, ti panagyaman, ken panagidaton, padayawam ti Apo, babaen, iti panangidatag mo ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem iti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket agliplipyasto iti arak, dagiti burnay mo. Idaton tayo nga rod dagiti apagkapullo, karkari, ken datdaton apagyaman iti altar, kastamet iti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakasera akahon, iti sangwanan metlaeng iti altar. Maawis tayo met nga mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, nga na iparang kadagiti screen tayo.
Sagot nga yegmi, nagtaod ako Amin taleg mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apudo, ket no pagyaman iten mi, naras sa puso mi. Amen. Parukpok mo, tinananay, bendisyon, kadigiti anak mo, Apo. Nagtultuloy damit nga bendisyon, kadigiti sabsabali. Giyamang kami ti kinabaknang, o Diyos, babayan kadigiti bendisyon nga impaay mo, ti tunggal maysa, kadigiti anak mo, na espirituan ken material man. Ito'y tidawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tultuloy tayo nga agtakder, kakabsat pa. Intay sang kamaysa nga panangawat, ti sakramento, ti komunyon. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. tagayo dagiti puspusoyo, Itagay mi ida iti Apo. agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Rumbenga agyaman ken agdaydayaw tayo. Isut may tutop na imbag ken maiparbeng a kanayon ken sa dinuman ti agyaman ken ka. Ama aman nakabalin amin anamarswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akaas-asping mo ket inpuyot mo kada kami ti angis ti biag. Oray pay idi tinalikodan na kami ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kami. Inayawayaan na kam iti panakatagabo iti basol. Inaramid mo ti tulag asikalaeng ti Diyos mi. Ket nakisasao ka kadagiti kada kami babaen kadagiti profetam. Ngarod, dakam amin at taom dito'y lubong ken iswamin abuy-buyot anay langitan. Dayawen mi, itinagan mo ket agtitimpuyog kami amangikan kanta. Santo, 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 Diyos na nabilen. Langit ken dagan at lod, gloriam sadyay kangatwan, nagasati umat kapuk Jesus. Hosana dyan kangatwan. Apo nasantuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo. Ken kuana imparukpok mo ti espiritum tapno ikasabana ti naimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangiwarnak ti pannakawayawaya kadagiti balod. Ken mangisubli iti panagkita dagiti bulsek. Mangwayawaya kadagiti na irurumen ken mangi bunannag iti tiyempo nga isalakan na dagiti tattaom. Isagana na dagiti masakit et ken pinakan na dagiti mabisinan. Nakipagyan kadagiti managbasol. Babaen ti panagtutuok na ipapatay na ken panagungar na impasngay mo ti iglesyam. Inyadayo na kam iti pannakatagabo iti basol ken patay ket nangaramid ka iti baro at tulag babaen iti danum ken ti espiritu. Idi umuli ni Jesus sa dilangit karina nga agtaeng kada kami akan kanayon babaen iti bileg ti sasaom ken espiritu. Idi daydi nga rabii nga impain na ti biag na para kada kami. Nangalat iti tinapay nagyaman ken ka. Inisipisi na inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alain nyo kaninyo daytoy ti bagi nga maipaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy kas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi kalpasan na ti panangrabii nangalan ni Jesus iti kopa. Nagyaman
ken ka inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy ti darak ti baro at tulag ana iparukpok kada kayong ken kadagiti adu ti pannakapakawan kadagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy amasansan akas pakalaglagipan nyo kanyak. Ngarod, kas pakalaglagipan nyo kadagiti inaramid ni Yesu Kristo. Idaton mi dagiti bagbagimi a panagdayaw, panagyaman, kas nasantuan as ibibiyag adaton, a nakikaysa ken Kristo kadakam. Ken ipakaammumi iti misteryo ti pamati, Ni Kristo natay, ni Kristo nabuhay, umay parukpok mo ti Espiritu Santom kadakam, anatipon-tipon ditoy ken kaligitoy asagot ti tinapay ken arak. Aramidem ida kadakam abagi ken dara ni Kristo tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong asinubot iti dara na. Babayen ti Espiritu pakipagmaymaysain na kami ken Kristo iti maysa ken maysa ken ti ministeryo ti lubong agingga nga umay ni Kristo iti maudi a panagbalegi ken makipagrambak kami ken kuana iti nailangitan a padaya gapu iti anak mo ani Jesu Kristo ti Espiritu Santo iti nasantuan nga iglesyam ukwam amin adayaw ken gloria man nakabalin nga ama ken iti agnanayon. Amen. Ang sangkamaysa tayo, ti kararag. Amami, Aming nga da sa dilangit, agan mo, dayawen mi, santuan, anagan mo. pagariam umay, pagayat. May kuma, ti pagariam. Matungpal kuma, ti pagayatam. Ito'y daga, kastamet sa dilangit. Ited mo, kada kami, ti taroon mi, ita nga aldaw. Pakawanen na kami, kadagiti basbasol mi. Akas pamakawan mi, kadagiti nagbasol kada kami. Di na kami irong tinakaro apakasuutan, ilisi na kami, ket di iti managdakdakes, takukwam ti pagarian, panakabalin, ken gloria, agnanayon. Amen. Amen. Gapo ta adda maysa at tinapay, datayo amin, datayo no adupay, ket paset iti maysa, agapu iti panaglakam tayo, ti maysa at tinapay. Ti tinapay apisyan tayo, iso ti panakiraman tayo, iti bagi ni Kristo. Amen. Amen. Ti kopa pagyamanan tayo, ket panakipaset tayo, iti dara ni Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, mabalin tayo ito agtugaw, maawis kayo, iti sangwanan, ti lamisaan ni Apo Diyos, iti panaglakam tayo, dahito nga sakramento, iti komunyon, punwen tayo, dagiti pagparintumingan, at si papakumbaba tayo, nga adaan panagkararag, ken panangidatag, kadagiti biyag tayo, sakbaya, bayat ti panangawat tayo, iti sakramento, iti komunyon. Maawis tayo amin, kakabsat. Kas kinuna ti Matthew chapter 19 verse 14 kinunana palubusan tayo dagiti ubing nga umay kanyak ket di tayo laiden ida sta kadakwada ti akin pagarian ti langit. Kas maysa nga iglesia kakabsat maawis tayo nga luktan tayo dagiti lamisaan ni Apo Diyos. Tapno aglakam, iti nasantuan, a sakramento, iti komunyon. Saan akasapulan nga agbalin tayo, tapno nataingan, ubing, kamkaming, wenno saan, ti iglesia tayo.
ngem amin ket siwawaya nga umawat ti nasantuan a komunyon. Amin nga Kristiyano, ket paset tayo, ti biag, ministeryo, ken iglesia, ket maawis tayo, nga umawat ti nasantuan at sakramento na. Ket tintay panaglakam nga rod kakabsat, tumakder tayo. Sapay la kuma, ti bendisyon ni Apo Diyos, ti ipaina kada tayo, tapno ti inna panangibaon, nga buyugan ti panagtalek, ket maibingay tayo ti sauna, iti amin a lugar, et ti Diyos ti may rukbab, dagiti biag tayo. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Everyone is invited to come at the Lord's table. And all you have to do is to put your trust and faith to our Lord Jesus Christ, who died for your sin and my sin. Brothers and sisters in Christ, as you prepare yourselves to take the element of the Holy Communion, the bread and the cup, always reminds us that this sacrament is a means of grace. The Bible tells us in the Gospel of John, Jesus said, I am the living bread. Those who come to me will never be hungry. And those who faith, believe in me, will never be thirsty. And as you eat the bread as a symbol of Christ's body, and eat or drink the cup of wine as a symbol of the Lamb of God who takes away the sin of the world, celebrate the love of Jesus, His life, His death, and His resurrection. It's good news to all of us that in this moment, here is with us, celebrating His life. You may now eat the bread and drink the cup, and after that, you may rise and go to your place. Remember that Jesus loves you, and His peace is with you. Amen. Table of the Lord is open for each one of us. And we are all invited to take our space, since He is the one who initiated all of this. For we believe that all of us have sinned. And the Bible clearly tells us in Psalms 103 verse 12, so far as the east is from the west, so high has He taken His transgressions from us. Beloved in Christ, we know that we have sinned against God. But truly His love is more than just the directions. The east is from the west. And no one has ever measured how far is the east is from the west. But we believe that God's love for you is far more greater, far more wider, and far more deeper than any direction that man has ever established. And by taking the bread and the cup, we also take the reality that our sins were already forgiven. So take the bread, drink the cup, and go forth with the peace and forgiveness of our loving God through Jesus Christ. Amen. Patuloy ang paanyaya ng ating Panginoon sa sino man na nakahandang tumanggap ng kanyang biyaya, ang biyaya ng tinapay
ang biyaya ng katas ng ubas. Ang dulang ng ating Panginoon ay nagpapaalala na sa gitna ng ating mga kahinaan, ng ating mga kasalanan, ng ating mga pagkukulang, ang biyaya at kahabagan ng Diyos ay lalong sumasagana. Sa ating narinig kaninang umaga, sa teksto na ating binasa, sa isang ilang na lugar, sa isang lugar na walang makakain, naranasan ng mga tao ang kahabagan ng Diyos sa pamamagitan ng tinapay at ng isda. Ang kanyang biyaya ay higit pa sa ating mga pangangailangan at marami pang natira. Kaya sa pagtanggap natin ng tinapay at ng katas ng ubas na sumasagisag sa katawan at dugo ng ating Panginoon, lagi nating aalalahanin sa panahon ng ating pangangailangan, ang biyaya ng Diyos ay lalong sumasagana. Kaya tanggapin natin ang mga elementong ito at naway maranasan natin ang patuloy na pagmamahal ng Diyos na kailanman hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinababayaan. Humayo kayo, dala-dala ang katotohanan at sa inyong karanasan, maging bahagi ang kapangyarihan at pagmamahal ng ating Diyos ngayon at magpakailanman. Amen. Hello, server and communion stewards. In the sacrament of this Holy Communion, it is always a privilege, joy, and at the same time a responsibility for each you to live in the expectation that Christ is with you, Christ which is holy, Christ which is love, and Christ which is a forgiving God. As you eat the bread and drink the cup of wine, remember that the grace of our Lord Jesus Christ is with you. You may now arise and give thanks to our Lord Jesus Christ, for He is His peace and joy in our life. Arise, remember that Jesus loves you. Amen and amen. Kidawik man ti panagtakdir tayo kakabsat, isang sangkamaysa nga panagkararag tayo. Agnanayon a Diyos, ipaaymi ti panagyaman ken ka, gapu iti daytoy nasantuanan a misteryo, ipanangidaton mo iti baging para kada kami. Papigsayan na kami, yamapan, lubong babaen ti bilig ti Espiritu, no maidaton mi met ti bagimi, kadagiti sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Thank you, sir. Ti langit ken ti daga, nangeg ko ti
taong pinarswat ti bitbitwen ken silawak met yagdam sino ti mangyen silaw kadakwada when atuyak ibaunak nangekong haputi awag mo inakapu iturong na ipatek kutataong mapu. Kararag tayo. Nailangitan nga ama, agyamang kami, iti parabor, panangsalwad mo, kaligiti bibiyag, titunggal maysa kada kami. Pagyamanam mi, iti nabalegi, nga maysang Domingo manen, kaligiti bibiyag mi. Ket iti sumaruno manen, nga lawas o apo, ket dawem mi, iti sireb, laeng o apo, nga naggapo keng ka. Tapno kasta, saan kami nga agkurang, kaligiti amin, nga aramid mi, iti daytoy nga lawas o apo. Gyaman kami, kaligiti karkararag, araraw, ngayon paay mo, kaligiti anak mo, ta sinong batam o apo. Ket no adapay dagiti daw dawat da nga saan nga sinong batan o apo, ikamtianos, namnama o apo, titunggal maysa kadakwada. Agyaman kamet, ti panangsalwad mo, tinaglabas, nga paset, ti biyag, dagiti nagkasangay, kastamet kadigiti sumaruno manen, ti daytoy nga sumaruno nga lawas, dagiti agkasangay o apo, ken nakadanon met, dagiti anibersaryo, dagiti kasarda, si kakadi ti makikadda kadakwada, bendisyonam dagiti biagda, paragpok mo tinananay nga bendisyon mo, salunat, salwad o apo, kadagiti biag titunggal maysa kadakwada. Bendisyonam met apo, dagiti ada, dagiti masaksakit da, yamang kami ti agtultuloy nga gundaway tapno ikarkararagan ni Dr. Dominador Raquel kastamet kini Tatay Dion Dayag, Mrs. Evelyn Valdez, apo anuman payadayso na di Biskaya, ni Fiscal Caliedo, apo nga damet ka na kami, kaya nagiti amin nga dati masaksakit da. Agyamang kami met, di pa nang tarabay mo, kaligiti anak mo, apo. Kaligiti agtrabaho, iti balasyo taaw, apo. Kaya nagsapsapol, kaligiti pagtrabahuan da. Mangusar ka, mangaramat ka, kaligiti anak mo. Tapno kasta, ket maadaan da iti trabaho. Karkararag mimet ni Mrs. Ranyola, o apo, ti panagsubli na manin, iti balasyo taaw. Paay mo, ti panangsaluad mo met, ti panagdalyasat na manin, into no 5 o apo, manipod, tigundaway nga impay mo, nga makaawid dito'y pagilian mi. Ang tigundaway manin, nga makasubliso na, salwada mo apo, lagiti panagdalyasat na, aging ganat makadanon manin, kadagiti pamilya, ken trabaho na. Bendisyonan na kami apada-pada o apo, amom dagiti araraw, kararag kiddaw, titunggal maysa kadagiti anak mo. Ket kiddaw met, ipamakawam mo, kadagiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawam mi, kadagiti sabsabali. Itinagan ni Jesus, dahito iti dawat mi. Amen. Amen. Siyak ni Diyos at tumulong, kadagiti agrigat, taroong natitek, ken
ken salakam, iteng di kabaimbagan, nga inda pakapeka, itek pay daytoy biag ko, sino't mapam, when atoya, ni baona, nangeko apo tiyawag mo, inakapon, ituro na, ipatek ko tataom apo. Iyama ken anak umam, ken espiritu liwliwam, dayawen nga ipangruna, ilangit ken tidagan. Amen. Kakabsat ken Kristo iti tenga kadagiti pakarigatan tay iti biag. Agtalinayad tay kuma nga narway iti bunga na. Nga adaan natibker apamati. Tapno ti intay panagserbi iti lubong nga nangayaban ni Apo titunggal may sa kadatayo. Sireregta tayo nga agserbi ken Apo ken kadagiti sabsabali. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.